Sagitario, ¿qué tal estás? Espero que te encuentres muy bien. Te doy la bienvenida a esta lectura, que es una lectura dirigida para las personas que tienen Sol, Luna o Ascendente en el signo de Sagitario. Así que si tú eres Sagitario, te interesa alguien en Sagitario o te consideras Sagitario, pues también te doy la bienvenida a esta lectura. Te recuerdo que es una lectura atemporal, que no importa en qué momento la veas, lo que importa es que vibres con el mensaje. Los mensajes los doy semanalmente, así que también te invito a que te suscribas a esta página para que no te vayas a perder ninguno de los mensajes. Vamos a comenzar, Sagitario. Iniciamos haciendo invocación a tus ángeles y a tus arcángeles y a tus guías espirituales para que te den el primer mensaje para ti. Y el mensaje que es para ti dice: con fe abrirás los mares, moverás montañas y surcarás los cielos. Mantente firme y no permitas que nadie te tambalee. Es el mensaje que está vibrando contigo. Por ahí si lo puedes ver, Sagitario, haz lo tuyo, víbralo. Y vamos también a invocar a tu ángel cabalístico, que son los 72 nombres de Dios. Energías bien poderosas con las que puedes trabajar en la semana y que te conectarán a tus bendiciones. El ángel vibrando contigo es Eyael. Este ángel cabalístico te ayuda a obtener consuelo en las adversidades, también te ayuda a concretar objetivos y metas, por lo que es un ángel que te trae mucha fortaleza y que te ayuda a consolidar esas metas. Puedes invocarlo a través del Salmo 37, versículo 4, que dice así: deleítate en Jehová y Él te concederá las peticiones de tu corazón. Puedes decir este poderoso versículo cuando estés orando, cuando estés meditando, para que logres hacer conexión con este ángel y recibas así su ayuda. También te está dando el número 67, por lo que este es tu número de la suerte en la semana. También te está dando el signo de Cáncer, por lo que alguien en Cáncer es de tu interés o estarás haciendo conexión con una persona de Cáncer en la semana. Vamos a comenzar con tu lectura. Vamos a ver qué quiere transmitirte el universo y tus guías espirituales a través de estas cartas de tarot. Así que comenzamos ya, Sagitario. Iniciamos y vas abriendo con la energía de la muerte, que es una excelente carta. Significa que estarás en energía de transformaciones. Tenemos por aquí también el arcano del 8 de bastos invertido. Por ahí puede ser que algunos planes estén como un poco lentos, Sagitario. Vamos a ver por qué es lo que está pasando. También tenemos aquí arcano de la fuerza, que es arcano mayor, así que también puede ser por ahí que te sientas un poco triste o desanimado, pero ahora vamos a ver también por qué. Tienes unas de copas, así que vemos una oportunidad que estará llegando para ti, Sagitario, pues muy dirigido hacia la parte del amor. De este lado tenemos la energía del 7 de pentáculos en posición invertida, así que vemos cierta impaciencia. Tenemos también a los enamorados de este lado. Vamos a ver que tienes también el 8 de copas por aquí, necesidad de cambio, necesidad también de hacer un sacrificio. Tenemos el 5 de copas invertido. Me encanta que la tienes en esta posición porque significa que estarás sanando emocionalmente. Por aquí el 10 de espadas y ya empezamos con tu lectura, Sagitario. Vámonos con tu primer mensaje y vas abriendo con la energía de la muerte. Este es tu primer arcano mayor, Sagitario. Es un excelente arcano porque la mayoría de ustedes, Sagitario, van a estar como con mucha voluntad, con mucha energía, pero sobre todo como con mucho temple para finalizar con situaciones que ya no te están ayudando, que te están trayendo estancamiento. Así que es una excelente carta. Muchos de ustedes, Sagitario, puede ser que estén en un proceso de cambio, ¿sí? Obviamente es una energía que te está transformando. Para algunos de ustedes, Sagitario, se van a sentir muy transformados interna y para muchos otros en la parte externa, pero es sin duda una excelente energía, Sagitario. Vemos aquí que puedes estar cerrando un ciclo en estos momentos, puedes estar finalizando a lo mejor con un trabajo o con una relación, pero es algo que ya se tenía que dar, es algo que ya tenías que hacer, Sagitario, ya que tienes un 8 de copas aquí en posición invertida y puede ser que no lo habías hecho por una u otra razón, pero aquí hay una necesidad de
ese cambio. Estás pues en energía de evolución y de transformación. Vamos a sacar algunas cartas más. Sagitario, por aquí tienes el arcano del 5 de pentáculos. Fíjate, es una excelente combinación, ya que dice que a raíz de que finalizas algo, verás cómo las situaciones de alrededor mejoran. En este caso, la muerte se dirige hacia este 5 de pentáculos, por lo tanto dice que finaliza en tu vida una situación como de conflicto en la parte económica. Para muchos de ustedes también puede ser como que una persona no quiso hablar contigo o no quiso arreglar las cosas y por fin tú tomas la decisión de finalizar ya la relación. Vamos a sacar otra carta más. Tenemos por aquí el arcano del caballero de copas. Ok, fíjate, me puede estar hablando mucho más para algunos de ustedes, Sagitario, de alguien que te está pidiendo perdón, es decir, tú decides ya por fin finalizar la relación, alejarte, pero una persona se arrepiente y te pide perdón. Puede ser que esta persona, al ver que tú te alejas, al ver que tú vas a tener la voluntad de cortar la relación y de alejarte, en ese momento esa persona pues se arrepiente y te pide perdón. Es un caballero de copas, así que veo aquí a un signo principalmente en agua, Cáncer, Piscis, Escorpio, pero como que también veo mucho ego, es decir, una persona que no entró en razón ya hasta que es demasiado tarde. Sí, a ver, vamos a sacar signos aquí, vamos a ver de qué signos puede ser esta persona, pero está muy fuerte Escorpio. Tenemos acá Escorpio, precisamente dice mujer Escorpio, pero puede ser también un hombre Escorpio. Tenemos también la energía de Sagitario, vamos a ver de este lado. Tenemos también a Libra o Tauro aquí, ¿sí? Libra o Tauro y uno más que es Tauro, precisamente me lo está recalcando por aquí. Entonces, bueno, tú estarás tomando una decisión necesaria, dice aquí, que te llevará hacia una evolución y hacia un camino nuevo. Y fíjate cómo cuando pues alejamos de nuestra vida personas que simplemente nos drenan la energía o nos traen toda ese estancamiento, entonces comienzan a abrirse oportunidades. Y es que te lo digo porque está saliendo aquí el arcano del as de copas. Así que vemos que se estará abriendo para ti una oportunidad maravillosa. Vamos a ver de qué se trata esa oportunidad para Sagitario. ¿Qué viene para ti, Sagitario? Ok, dice conectarás con una persona en signo de tierra, Tauro, Virgo o Capricornio. Fíjate, es una persona que puede ser en estos signos, pero el hecho de que esté como rey de pentáculos significa que es una persona que tiene mucha estabilidad material o tiene una estabilidad emocional. Es decir, está como rey de pentáculos, por lo tanto es una persona que quiere algo estable contigo, Sagitario. Así que dice, ve con todo, toma la oportunidad, porque simplemente estabas con una persona que no te estaba apreciando. Fíjate, aquí vemos la falta de apreciación con el 3 de pentáculos, vemos la espada invertida, así que claramente tú cortas la relación y creo que por más que te ruegue, creo que por más que te pida otra oportunidad, Sagitario, tú has tomado la decisión y ahora vas hacia adelante. La oportunidad nueva se abre para ti. Saquemos una palabra con oráculo de chakras para complementar este mensaje. La palabra es inseguridad, así que pues tómala como te vibre, como te resuene. De este lado tenemos también un 8 de bastos invertido, Sagitario. Vemos impaciencia, vemos una situación como que cambia, ¿sí? O que se estanca. Puede ser por ahí que un plan, un objetivo esté un poco estancado o que esté cambiando de dirección, Sagitario. Vamos a ver qué está pasando acá, de qué se trata esto. Ok, tienes el 4 de espadas. Bueno, puede ser, Sagitario, aquí dice que un proyecto se puede estar estancando, pero porque o hay un alejamiento de alguien o a lo mejor tú necesitas tomarte un tiempo para ti, Sagitario, ya que tienes un 4 de espadas. Ok, dice, no toda la responsabilidad debe de recaer en ti, Sagitario, porque te veo con muchas responsabilidades y veo que una situación está estancada, pero no es porque tú quieras, sino por situaciones externas. Sin embargo, como que se te está cargando a ti todo, o como si tú tuvieras muchas cargas, Sagitario. Yo veo que te tomarás un tiempo y te liberarás de estas cargas. Dice, eso te va a ayudar a tener tranquilidad emocional. Dice acá como que estabas decepcionado, triste de que la situación no se movía y también había como mucha impaciencia de que una situación pues no estaba avanzando. Vamos a ver
¿Qué más? Dice que tomarás un tiempo para recuperarte, Sagitario, pero dice una persona te estará increpando o te estará reclamando por esto, Sagitario. Vemos aquí un caballero de espadas yendo hacia el arcano de la luna, que es una energía de confusión, así que dice Sagitario, de igual forma, una situación se va a renovar o esta situación como que va a renovarse gracias a la ayuda de una persona en signo de tierra, Tauro, Virgo, Capricornio. Tú vas a estar brillando, no te preocupes, Sagitario, la situación se va a mover, pero dice siempre y cuando te tomes ese momento para conectar contigo, entrar en tranquilidad y sobre todo para soltar cargas que no te corresponden. No permitas que esta persona te diga lo que tienes que hacer o te diga cómo tienes que actuar o te esté cargando responsabilidades que no te corresponden, Sagitario. Así que bueno, dice, una persona te dará la razón y tú estarás simplemente en energía de emperatriz, es decir, estarás tranquilo, brillando y sobre todo en equilibrio. Ese es el otro mensaje que vemos aquí. Vamos a sacar una palabra en oráculo de chakras, pero dice dedicación la palabra aquí, así que tómala como te vibre. Por aquí tenemos también la energía del arcano de la fuerza. Ok, nuevamente vemos un rompimiento con alguien acá y es que Sagitario tienes el arcano de los enamorados, así que este es otro mensaje para algunos de ustedes, Sagitario. Déjame sacar algunos signos, pero veo fuerte a Géminis, a Leo por aquí. Ok, se está abriendo el signo de Tauro, sí, muy fuerte. Tenemos también a Cáncer y nuevamente a Leo. Voy a sacar uno más porque ya había salido el signo de Leo, pero también puede ser en Géminis por aquí. Así que bueno, dice, veo una persona te estará trayendo como tristeza por un alejamiento, ¿sí? Vamos a ver si esta persona retorna o qué es lo que está pasando, por qué hubo ese alejamiento. Que dice, alguien como que o no cambió de pensamiento, de forma de pensar, o puede ser que algo le impida conectar contigo, ya que tenemos al emperador, ¿sí? Puede ser que tú estés triste, Sagitario, porque una persona está alejada de ti, no conecta, pero vemos al emperador invertido. Aquí me habla de que algo no le permite conectar. Puede ser incluso larga distancia, a lo mejor una autoridad, a lo mejor esta persona está lejos, pero como que no puede conectar contigo. Pero también veo que es una persona como que está en una dualidad. Me dice, aparte de que no puede conectar contigo, la persona no se decide y está con alguien más, ¿sí? Vemos aquí el arcano del 5 de espadas, así que aquí hay traición, ¿sí? Es una persona que no te está hablando, no te está diciendo las cosas de forma sincera, pero dice, tú has hecho todo lo posible, tú tratas de equilibrarte, tratas de hacer como lo posible porque esta persona o regrese contigo o conecte nuevamente contigo, pero yo veo aquí separación, Sagitario. Así que déjame sacar otra carta más, Sagitario, que tenemos aquí el arcano del mundo. No, es que me sigue saliendo como traición, situaciones un poco dolorosas. Sagitario, a mí me parece que hay que aceptar pues que esta persona simplemente no quiere la voluntad de conectar realmente contigo, Sagitario. Puede ser que el mundo te esté diciendo que ya cierres el ciclo, que ya te alejes y pues que como que lo más difícil ya pasó, no te preocupes, estás en energía de curación, pero también puede ser que tengas que aceptar esta situación. Yo sé que es un poco difícil pues aceptar estas situaciones dolorosas, pero pues así está esta situación, Sagitario. Cierra y pues aléjate de las personas que realmente no quieren una relación contigo, porque pueden estarte haciendo perder mucha energía, mucho tiempo, mucho esfuerzo, y créeme que las oportunidades llegan. Claramente primero tienes que hacer un corte energético, es decir, alejarte, pedirle a Dios que simplemente te ayude a olvidar a esta persona, que te aleje de esta persona y que te abra las oportunidades con alguien que realmente te aprecie y te ame, y la palabra es búsqueda. Así que bueno, puede ser que tú estés buscando a esta persona y pues que no te estés llevando una sorpresa tan agradable. Vamos a sacar el consejo con oráculo del arcángel Miguel, este poderoso oráculo. Vamos a ver qué te dice por aquí. El consejo dice, tú y tus seres queridos están a salvo. Es el mensaje vibrando contigo, Sagitario. Agradece a tus ángeles y a tus arcángeles que te tienen en esta energía
energía. Vámonos con el siguiente mensaje, Sagitario, que más te dicen tus ángeles, arcángeles a través de estas cartas de tarot, y abres con la energía del loco. Excelente arcano mayor, dice algo aparece delante de ti, Sagitario, que te estará como entusiasmando, que es una oportunidad, te diriges hacia el arcano del as de pentáculos, así que es una oportunidad de oro que te está causando entusiasmo. A ver, dice, esa oportunidad requiere de una renovación, Sagitario, o requiere de un cambio importante. Vamos a ver qué está pasando. Por aquí tenemos el 3 de copas invertido. Tenemos también el arcano del 6 de espadas y de este lado tenemos el colgado. Bueno, lo que vemos por aquí es que dice que tú estás tomando la oportunidad porque te estás alejando como de deslealtades, ¿sí? La oportunidad que viene de oro dice que te va a ayudar a alejarte de una persona. Me parece que es un mensaje muy conectado hacia la parte del amor. De hecho, están saliendo como muchos mensajes para ustedes, Sagitario, en el área del amor. Claro, estos mensajes pueden ser para algunos Sagitario, este último pueden ser para otros Sagitario que se encuentren en esta energía, pero estoy hablando de alguien en signo de fuego, Aries, Leo, Sagitario, es decir, como si estuvieras con alguien en Aries, Leo, Sagitario, Piscis. Tenemos a los signos de agua también, Cáncer, Piscis, Escorpio. Veo fuerte Acuario y pues Acuario también está saliendo por acá. Pero dice que esta persona te ha bloqueado mucho, aunque bueno, no tiene que ser una relación. A lo mejor estamos hablando de un familiar, de un amigo, de una persona que es desleal contigo, pero como que rompe sus promesas o te lleva prometiendo algo mucho, ¿sí? Promesas que simplemente no se cumplen. Puede ser también que este mensaje tenga que ver hacia la parte laboral. Para algunos de ustedes puede ser una promesa laboral donde un jefe te prometa ascenso o te prometa algo mucho mejor, pero dice que pues eso simplemente no llegas, como una promesa rota, pero dice viene la oportunidad de oro que estás esperando y que te estará entusiasmando, Sagitario. Sin embargo, esa oportunidad requiere de una renovación, es decir, de soltar algo que has construido de tiempo para poder tomar la oportunidad. Entonces puede ser que tú estés en dudas y que tú no sepas qué hacer, Sagitario, pero dice que esta oportunidad dice que te llevará hacia una victoria muy importante. Por lo tanto, pues el consejo es como descuélgate porque estás cerrando como colgado. Entonces puede ser que tú simplemente estés viendo pasar la oportunidad, Sagitario, así que dice descuélgate y deja que las cosas se caigan. ¿Para qué? Para que puedas tomar esa oportunidad desde cero, Sagitario. Te conviene, va a ser como una muy buena opción por aquí, ya que esta es una de las mejores cartas de arcano menor en el tarot. Así que me encanta, Sagitario, cómo es que estás vibrando por aquí. La palabra es víctima, así que bueno, puede ser que seas víctima de promesas y de situaciones que simplemente no terminan de llegar, Sagitario, así que toma acción, ve con todo. Vamos a sacar también el consejo aquí con oráculo del arcángel Miguel, y el consejo dice: los ángeles del romance te están ayudando, así que también puede ser una oportunidad en la parte del amor, para algunos otros en la parte laboral, ya que esta es una lectura general. Así que bueno, Sagitario, pues eso es todo de mi parte. Espero que estos mensajes te hayan gustado, que hayas vibrado. Si crees que alguien puede ayudarle este mensaje, por favor compártelo. Me ayudas mucho si me regalas un like. Te mando un abrazo fuerte, bendiciones y magia a tu vida.